kalian berada. Mudah-mudahan kalian semua dalam keadaan sehat walafiat dan tidak kekurangan suatu apapun. Kembali lagi dengan saya Dewi dari Dapur Blasteran. Kali ini saya akan mencoba untuk membuat kacang mede bakar madu. Ya, kalau bahasa kerennya roasted honey cashew nut. Jadi yang dibutuhkan adalah 250 gram kacang mede yang kebetulan ini sudah saya bakar sebentar tadi ya di oven. Saya bakar sekitar 5 sampai 7 menit. Lalu di sini saya pakai madu. Ada 2 sendok makan madu. Lalu ada butter. Ini saya butter pakai yang unsalted butter. Butter unsalted itu saya pakai 1,5 sendok makan. Tapi kalau nggak ada unsalted butter boleh pakai margarin ya. Tapi kalau bisa usahakan pakai butter. Kemudian di sini saya ada gula pasir. Ini gula pasir saya pakai 1 sendok makan. Lalu di sini ada kayu manis bubuk, saya pakai 1/4 sendok teh. Dan sedikit garam ya. Ini cuma secubit lah ya. Sedikit aja garamnya. Tapi kalau sudah pakai margarin berarti kan sudah asin, nggak usah lagi pakai garam ya. Oke. Bon alors tout le monde, bonjour, comment ça va? C'est Dewi de Dapur Blasteran. Cette fois-ci, je voulais vous montrer comment faire des noix de cajou grillées au miel. D'accord? Donc, les ingrédients sont noix de cajou. Voilà, c'est 250 g noix de cajou. Ici, j'ai utilisé aussi du miel. Ça, il y a à peu près 2 cuillères à soupe de miel. Et puis j'ai utilisé aussi le beurre, une et demie cuillère à soupe de beurre. Et puis là il y a du sucre, une cuillère à soupe de sucre, une pince de cannelle et une pince de sel. Voilà. Donc maintenant on va commencer. Mari kita mulai ya teman-teman. Nah ini saya sudah menyiapkan mangkok ya. Jadi yang pertama-tama kita lakukan adalah mencampur garam dan gula. Garam dan gula. Juga kayu manis ya teman-teman. Garam, gula, kayu manis dijadikan satu. Dan kita sisihkan. Ya, ini diaduk biar rata. Kemudian kita sisihkan. Oke, sudah rata seperti ini kita sisihkan. Nah, yang selanjutnya kita panaskan oven ya. Ovennya itu 170 derajat Celcius. Sementara ovennya panas, kita campurkan dulu madu di dalam panci ini ya. Saucepan. Dan butter. Voilà. Donc j'ai mélangé du sucre, du sel et du cannelle ensemble et puis je mets à côté. Maintenant, je mets aussi dans une petite casserole comme ça. Je la mets du miel et du beurre. Nah, sekarang campuran madu dan butter ini kita panaskan ya. Kita didihkan. Voilà maintenant. Le mélange de miel et du beurre, on va réchauffer avec du feu doux.
Donc là on va mélanger un petit peu. Kita aduk seperti ini dulu ya, sebentar ya, supaya semua kacang medenya itu terlapisi sama madunya ini. Jusque tous les noix cajou est enrobé par des miel. Nah, setelah ini kita buat seperti ini. Voilà. On fait comme ça et puis on va mettre dans le four pendant 20 minutes. Nah, sekarang kita masukkan ke dalam oven selama 20 menit. Oke, 170. Kita tunggu selama 20 menit. Sudah 15 menit ya. Sepertinya sudah ya. Jadi nggak usah sampai 20 menit. Saya lihat dulu, saya keluarkan dulu ya. Saya mau lihat bagaimana. Oh, belum ya. Bisa kita tambahkan 5 menit lagi, tapi lebih baik kita aduk-aduk dulu. Après 15 minutes, je sors un tout petit peu de four et puis je mélange comme ça un tout petit peu et puis après je les remets au four pendant 5 minutes encore. Ils sont pas tout à fait cuits. Ils sont pas tout à fait finis. Nah, ini setelah kita aduk-aduk gini ya, semuanya sudah ini terbaluri sama madunya. Kita kembalikan masuk ke dalam oven selama, kita teruskan ya, selama 5 menit. Voilà. Donc je les remets au four pendant encore 5 minutes. Voilà, ça c'est le résultat après 5 minutes de cuisson de plus. Donc on va laisser à peu près 2-3 minutes avant que je mette des mélanges sel, sucre et cannelle. Nah, teman-teman, ini adalah hasilnya ya setelah dimasukkan ke dalam oven lagi selama 5 menit. Kita tunggu dulu sekitar 2-3 menit, kemudian kita taburkan campuran ini ya. Gula, garam, dan kayu manis bubuk. Nah, setelah saya biarkan begini 2-3 menit ya, saya mau taburkan campuran tadi. Gula, garam, dan kayu manis bubuk. Bon, après 2-3 minutes je laisse comme ça. Maintenant je saupoudrer du mélange sucre, sel et le cannelle. Sudah ya ini ya. Bon, voilà, c'est déjà saupoudré partout, donc on va vraiment laisser semer. Jadi teman-teman, di sini kita bisa juga dengan cara seperti ini ya. Masukkan campuran gula, garam, dan itunya ke dalam plastik seperti ini. Kemudian kita masukkan kacang medenya seperti ini. Lalu kita aduk begini. Nanti hasilnya akan seperti, hasilnya itu akan seperti ini. Ou sinon vous pouvez mettre du mélange sucre et sel, noix cajou dans le sac plastique comme ça. Et puis on met des noix dedans
Et on mélange comme ça. Ya, teman-teman, jadi bisa dimasukkan ke dalam plastik seperti ini, campuran gula dan garamnya. Kemudian kita masukkan kacang medenya dan kita aduk di dalam kantong plastiknya seperti ini ya. Oke, nah nanti hasilnya akan seperti ini ya teman-teman. Jadi nanti tuh ada rasa manisnya, ada rasa asinnya. Coba kita cobain ya. Benar-benar enak sekali. Nah hasilnya itu nanti seperti ini ya teman-teman ya, oke? Ini bisa kita simpan di dalam toples, bisa jadi hidangan tambahan untuk hari raya ya. Oke, kalau gitu terima kasih banyak sudah menonton video saya kali ini. Saya akan kembali lagi dengan video-video saya yang lainnya di lain waktu. Keep safe. Terima kasih. Jangan lupa untuk like, comment, subscribe, dan share. Bye. Voilà. Donc là c'est le résultat pour le noix cajou au miel. Si vous voulez pas remettre du sucre, ce n'est pas grave. Donc ça c'était c'est pas obligatoire moi, le sucre. Ok, bon bah merci beaucoup d'avoir regardé mon vidéo avec moi Dewi de Dapur Blasteran. N'oublie pas de vous abonner et de liker et de commenter. Merci beaucoup, partagez mon vidéo. Bisous à tout le monde.